Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Абхазпродэкспорт анапы алакуп аҭыԥантәи анхаҩцәа раалыҵ аус адуланы Урыстәылаҟа ашьҭра. Анаплакы иаднакылоит ашәырқәа, еиҳарак ацитрустә аалыҵқәа. Аиԥш зеиԥшу наплакык ауп ҳтәылаҿы иҳамоу, иара аартын 2015 шықәсазы. Аха аханатә ихарҭәааны аус ауртә еиԥш изыҟамлеит иахьа уажәраанӡа. Избанзар, иҟоуп ауадаҩрақәа. Ианаамҭаз анаплакаҿы зхаҭабзиара ҳараку адашьма ахьықәрымҵаз азы игылоу асаба иахҟьаны ашәырқәа рхаҭабзиара ианыԥшуа иалагеит, уимоу, аалыҵ аҿаԥшыларагьы ҽеимкәа иҟалеит. Ишыжәбо еиԥш, апол хәыҷык аҟара иҽеиӡам, ихәарҭоуп. Уи аҵыхәала асаба игылоу ашәырқәа ибжьнахуеит. Ашәырқәа рыдагьы атехника абра иҳамоу, ишыжәбоз ала, асаба аҵыхәала, окисление зырҳәо еиԥш иҟанаҵаны ибжьысуеит. Аремонт ахә цәгьоуп. Есымша, есымза, акака-акака ҳхаланы, метрак ыҟоуп, атехникақәа ахьықәгылоу ҳхаланы аҟаҵара ҳаҿуп. Абри атехника аидарақәа ныҟәызго, аидарақәа маҷӡам иныҟәнагоит. Аус анауа асаба аума инаргылоит, апол бжьнахуеит, аус ҳазуӡом. Аусура уаагьы умак рҭахӡам, избанзар, аус иниуа ауаҩы асаба ифо абри зегьы ирԥҳахьы ицоит, игәабзиарагьы азыҳәан ихәарҭоуп. Анаплакаҿы иахәҭоу адашьма ахьықәым азы изныкымкәа ашәырқәа зламҩанырго атехника бжьысхьан, уажәы ааигәа иԥхасҭахаз ҟалеит. Иҟалалоит напыла мацарала ашәыр зҭарыԥсо аусзуҩцәа ианеиҭарго, мыцхәы асаба мгыларц азы. Убасгьы асаба аԥхасҭа анаҭоит архьшәашәаҩгақәа рҿы иқәыргылоу атехникагьы, избанзар, араҟагьы адашьма ықәӡам. Уи иахҟьаны архьшәашәагақәа ишрыхәҭоу еиԥш аус рзуӡом, уи хымԥада аалыҵ аҿыԥшылара анырра анаҭоит. Абрахь ҳхалоит, ишыжәбо еиԥш, абри аремонтқәа ҟаҳҵоит, есымша акака-акака бжьысуеит, аԥшындага ыҟоу акы жәбозар, акы аус ауӡом. Уи еиҭа ҳхалан иҟаҳҵароуп, запчастқәак ҳазыԥшуп, иаар ишааз еиԥш иҟаҳҵоит. Есымша абас, есымза акака-акака бжьысуеит абри аполқәа асаба аҵыхәала. Зынӡа анаплакы иамоуп архьшәашәагатә камерақәа 12, иҷыдоу амаругақәа рыбзоурала иалыршахоит ашәырқәа рхаҭабзиара ацклаԥшра, иахәҭоу аградус ақәыргылара. Асезон аныҟоу аамҭазы архьшәашәагатә камерақәа рыбжеиҳарак ҭәуеит, уажәы иҭәу акы заҵәык ауп. Анаплакаҿы иахәҭоу иҿыцу адашьма шьҭаҵахар, шықәсык иалагӡаны анапхгара ирылдыршоит имшәаӡакәа 700 тонна аалыҵ аус адулара, аха уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала 300 тонна еиҳаӡам ирыдыркыло. Анапхгара имаҷымкәа аҳәарақәа ҟарҵахьан рҭагылазаашьа иазхьаԥшырц азы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа ахҳәаа рзиуеит иҟоу ауадаҩрақәа. Абри анаплакы иара ахаҭа аргылоуп, експлуатациахьгьы инагоуп 2015 шықәса рзыҳәан аинвестпрограмма иалахәын, убри иаурыжьыз аԥарала 110 миллион рҟынӡа аԥара ахҭынҵан сметала, проектла, убри анаплакы аргылара азыҳәан. Смета еиқәнагоз апол ашьҭаҵара аҭыԥан, нас, абетон иқәдырҭәаз иахьа, нас, иаԥырхагоуп аусура, избанзар абетон ахаҭабзиара бзиамзар акәхарын, иҟарҵо аус асаба гылоит амашьынақәа анныҟәо, уи адагьы, нас, ари изызку аалыҵ, афатә аалыҵ, ақыҭанхамҩа аалыҵ, афатә аҵәахра склад ҳасабала убри аҟынтәи, нас, асаба ари афатә ахьыҟоу апроблема иамоу азыҳәан аус иаураны ишыҟоу еиԥш иауӡом. Убри аҟынтәи абри азҵаарақәа шьҭыхын, уажәы ааигәа иаҳхысыз амчыбжь азыҳәан ақыҭанхамҩа аминистр отчет Аԥсны Ахада апрезидент иҟны ианраҳҭоз. Уа иара Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа ихаҭа ишьҭихит абри азҵаара, абри анаплакла аус шԥауеи? Ну, апроблемақәа иаҟаз анеиҭаҳҳәа, убри адҵа ҟаиҵеит, абри аусура иҟанаҵо абри изы апроблема, нас, 7-8 миллион аԥара акәзар ианкыланы измоу, уи ҳаԥшаауеит, ацхыраара раҳҭоит, аха иаҳдыруазароуп абри анаплакы аус шауа, иаураны ишыҟоу, иарбан зҵаароу ирыӡбо, ирзыҟаҵома ақыҭанхамҩа, ақыҭауаа иаадрыхуа аалыҵ, дара иаахәан, ирыдкылан, нас анаҩсан иҵәахны иахьынӡахәҭоу архьшәашәагара аҟны аҭира азыҳәан, азырхиара азыҳәан, абри аҩыза азҵаара рзыӡбозар, ацхыраара ҟаҳҵоит, иҳаԥшаауеит, ихәҭоу, нас, аҭагылазаашьа ҳаԥсахыртә еиԥш. Абри аҩыза азҵаара рзыӡбозар, ацхыраара аҳәынҭқарра аҟынтәи иоуеит. Абри аҩыза, нас, ацәажәара аҟан Аԥсны Ахада иҟан. Уажәы наплакаҿы ишьҭоуп аԥаҭырқал, акиви, алимон. Игылоу асаба апроблема ӡбахар, ирыдыркыло иалагоит аҵыҵындра, ашьхаражь реиԥш иҟоу итатоу аргәыцқәагьы. Иҟоуп ирыдҵаало нхаҩцәа уи аганахьала, аха аҭагылазаашьа анырбалак, ихьаҵуеит. Убасгьы наплакы анхаҩцәа алшара рнаҭоит қьырала архьшәашәагақәа рхы иадырхәаларц. Изныкымкәа ирыдҵаалахьеит ахшлыхтә аалыҵқәа рышьҭаҵаразы. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Абхазпродэкспорт ишахәҭоу еиԥш аус аурц азы ирыгу акызаҵәык ауп, зхаҭабзиара ҳараку адашьма ақәҵара. Анаҩс анхаҩцәа рҟынтәи аалыҵқәа рыдкылара апроцесс зегь маншәаланы имҩаԥысуеит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.